Пушар вӑрӑ-хурахран хӑрушӑрах. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа хӗрлӗ автана пула республикӑра 29 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Иртнӗ шӑматкун кӑна вут-ҫулӑмра Шупашкарти ҫемье шар курнӑ. Тӗп хулари Чапаев ячӗллӗ пӗрремӗш урамра пушар ирхи 3 сехет ҫурӑра тухнӑ. Йывӑҫ ҫурт 1936 ҫулта лартнӑскер пулнӑ. Ӑна кӑмака хутса ӑшӑтнӑ. Хваттерсенчен пӗринче пурӑннӑ арҫын ҫунакан ҫуртран тухса ӗлкӗрнӗ. Тепӗр хваттерти 37 ҫулти хӗрарӑм тата унӑн 16, ултӑ тата тӑватӑ ҫулти ачисем хӑтӑлайман. Ҫак инкек тӗлӗшпе халӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Пушар лабораторийӗн специалисчӗсемпе следовательсем ҫулӑм юсавсӑр электропралукран тухма пултарнине тӗрӗслеҫҫӗ. Хӗрарӑмпа унӑн хӗрӗсем угарлӑ газпа чыхӑнса вилнӗ. Халӗ следовательсем свидетельсене допрос тӑваҫҫӗ. Генетика, судпа медицина тата пушарпа техника экспертизисем ирттереҫҫӗ. Уголовлӑ ӗҫ малалла пырать. Икӗ ҫул каялла Канашра пулнӑ инкеке вара уҫӑмлатнӑ. Ун чухне те йывӑҫ ҫурт кӗлленнӗччӗ. Ҫулӑм виҫӗ ҫын пурнӑҫне татнӑ. Следовательсем ку ӗҫе тӗпчесе пӗтернӗ. Ҫурта юри вут тивертнӗ пулнӑ. 31 ҫулти арҫын хӑйӗн пӗлӗшӗпе харкашса кайнӑ та ӑна тавӑрма шутланӑ. Хӑйне пулӑшма вӑл 26 ҫулти юлташне чӗннӗ. Йывӑҫ ҫурт патне кайса вӗсем алӑкӗнчен шаккама тытӑннӑ. Анчах та вӗсене никам та уҫман. Кайран вара 26 ҫулхи арҫын урамра ҫакӑнса тӑракан тряпкӑна илсе вутпа чӗртсе пӳрт верандине ывӑтнӑ. Ҫак вӑхӑтра вара 31 ҫулхи арҫын алӑкран никам та ан тухчӑр тесе алӑка урамран питӗрсе илнӗ. Пӳрт ҫунма тытӑннӑ. Унта пурӑнакан 60 ҫулхи хӗрарӑм, 41 ҫулхи арҫын тата вӗсем патне килнӗ 45 ҫулхи арҫын ҫунса вилнӗ. Следовательсем ҫак уголовлӑ ӗҫе тӗпченӗ вӑхӑтра 23 свидетель ыйтса пӗлнӗ, вунӑ тӗрлӗ экспертиза ирттернӗ. 26 ҫулти ҫамрӑка суд 17 ҫуллӑха ирӗкрен хӑтарма йышӑннӑ, 31 ҫулти арҫынна вара психиатри больницине сипленме янӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Ирина Ромадова, Виктор Степанов.